babeao Beigo se feao Popopoli mai se nu mamao Manatsu ifo Ilo uloto Ya o fili male moto Toi manatua La tafe ngainga Na o iyo e ya oe E muta onolo walofa E pele oe Ilo ufatu Olo mana o te nofo maa O lau Yesu lea Na e fina umai ai Lea ua tapa'a e tasi e whaia Lea umai te whiawhiai ai Lelio Yesu keriso O te muli muli ia O ia lavolo umasai O eya Yesu ileta amilinga ole wili Mawalunga Ulo walofa Eya ilava iya sukuma Malule sabi Watso alea Manilo puna bai Watilo pia lealiti tai Wa e mauia Ole masai Yolanga saso ona penumia O lau Yesu lea Na e fina umai ai Lea ua tapa'a e tasi e whaia Mea umai te whiawhiai ai Lelio Yesu keriso O te muli muli ia O ia lava o lo umasai Tato talo O lau Yesu lea Mate chayao Mawalunga lo vi inga Pale oile vi inga Ela ei oile vi inga Satau ia te oile vi inga Suma watu ia te oile wha Manuma le wha ne tanga o mato loto Ma le nganga wha maura I nei tai ao Mato maua nei tai ao fau Wha popo ia solo mato wola E vi ia ai ma whaftaia mea umana amaleli ia Ma lei fua mai ala I whangunga le lei o utangata Pia ngai me whainga marolonga le po Sa le utufia Hallelujah lea leo leonga le po Ma lea leo leonga le po E le au mai le langi Malutia I mātou Whaftai tama Whaftai tele lapa I lo wanga le lei ma lo wanga Nei tai ao Mato ubala au so ina chiuche faiva mga luenga to no fale lungo le sabio lungo le ea bala au ila ufio hallelujah ngale yatu ila ufa na mau tangata mafuta le taya bala au fo ile ie angale le fo ila ufio idai tu idatu yo luma le ile faiga balanga Vaitele ta pena mo Australia Bawas whainga malanga fia whiloa I malitina o le ainga vi ia le lima le maaftanga. Ai fo ia te oe le whaamamoe o le vi inga ma le whaamanu ma le whaaneta. Sau le ea le mana o lo toto sau le ala
Le uma iai lau whanau. Tō mai lau whaunga tai mātou i le nei tai au. Lo wanganga pa ia. Whamatala lau wafionga i le nei tai au. Hallelujah. Fo i le vi inga ia te oi ona o Yesu. Amen. Amen. Ia watalofa ia te ona nei tai au. Malei fo mai, malei alai whangunga lei Samoa. Lo ua tunuu. Tiu te whai mga aluenga. Hallelujah. Whaftai i le atua. Watalofa atu lau po kalame tutu lima le afi le nei tai au. Hallelujah. Le au onanga i tono le Global Kingdom TV. Ele ngata fo ilea o le Word of New Life le nei tai au. Hallelujah. Ta whasoa ai. Ile tutu lima le afi. Hallelujah. Pasi mai o le nganga pa ia. E fisota ia i le fale ma le fale nganga. Fa manuia ai i tatou i le tai au ma le tai au. Ma ronso i fua. I o se mainga i tonu o mangele nei. A wina to le tatou po kalame. Angi maalia le savili. Hallelujah. Ma ngai mai fo i ma le au na i le ala. O ka ua fai fo i sina pisi la i titi o le ala. Ia e whaftai whasauina mai lava i le. Mea i el tatou whale ne. Whasalau. Whaftai talo. Whaftai o lenga, whaftai o tau talonga. Hallelujah. La ngona la male losi, la ngona le ala whai mai nei tai au. Ia vi ia le li lau whanua o au te aroa. Oka. Ia le li. Katalo watu le ainga i tonu o le Word of New Life. Talo watu lau sumalu manai. Man fartua ia sanati, te lo mo usu fartua ngā luenga, au e tā pena fo i mo ngā luenga le tai au, ia whamanu atu le atua mo e usu au anga le le i tiu te mwhaiva ma ngā luenga o le nei yaso, vi ia le li. Whatalofa fo i le ainga mai, pero sepa o atu i tiperia, hallelujah, whaftai talo mai, manu ia lava ia, le mafutai tono New Zealand nei, ia vi ia le li. O polo kalame pe ona awina atu ia so staimi ai mawala manoa ia ufaina tatou mafuta ai o manoa nei ia faia simalu luor tai au ila o falo mo ile usu mai ia aeleti nei ai eletu ua ai le atu te fata tali le upu nei tai au e mai se fortato ainga ile atafa male tu el kelope fai o tatou Fai ona la sia le tatou po kalame le nei tai au whamanu i atu le atua. So onga nei me le aso nafa mai a nafi sa tatou ia iwi mango. Le ngatan fai upo e iwa ina ua maanava o whatonu eskielu maanava atu. Maanava ane, maanava ifo, maanava mai. Hallelujah. Ina iwi fasna, ina iwi mamango. Hallelujah. Ina ia iai whamanu ia ngā whaloa o F쏘ᴜᴜ iwi, wa pa or tangata, wa mata na ala mai tangata, wa mata na tei mai, hallelujah, wa mata na savali, wa mata na ngā ioi, wa siva, wa mata tutua ele, ia le wa mata o le iwi mango ngā, whai ale loku alae, whai ia pesenga, ele si ia ona lima, ele mo ini ona mata, ai titi solo afa ele le baba ia tu ile te ine ba tu ile ta maloa, ia baba ia tu te unga le te ia u fai tala beta ole mango. E mango ia i tono farsa. Atal no for fanua la matasi ole farsa. Kakau. La or fanua la matasi le ala ia ivi e mango e kokongu. Kele le ivi kapua ai. Ai na tapua i fa folinga. Ai mango al me ai whaftai le atua ila na upu. Ele o se upu stasio le upu le atua. Whalongo la leo o tupu ina ua maanava atu le atua. Ele ngata ua vavalo le upu le atua. O le ata ua launga le whaifi au. Launga pe o le ata, hallelujah. Ia le laua e vaa iai, hallelujah. Ua maanava le nganga pa ia. Se i wafonga le whaipu sfulu. Hallelujah, praise God. Ona overvalo atu ai lea e pei ona polo ina wa. Ona ulu ane ai lea o le manava i totonu ia te ila tau. Ona lato wola ai lea.
matutu ilunga yo la to vai ole I tu taua e matu ato a tele lava ai matau tia le atua fai va venga le atua ai esse fo ile mana yo le falongolongo ile mea life e au mai e si ufonga o le atua e feta lai mai e le atua voice of Christ. Hallelujah. Le ile lotu le jaftafatu le voice of Christ ya dai tele Samoa le au nanga le voice of Christ. Hallelujah. Ole leo keriso. Ole leo feta lai mai ole nganga pa ia. E ala mai le nganga pa ia. Tu mumusu ya te oe tu mumusu ilea. Tu mumusu ilea ainga tu mumusu ilea fai fiau. Ina ia. Hallelujah. Fai le mea life. Fina ngalo ia ile atua. Hallelujah. Esse le mana io le falongo le profeta. Hallelujah. Esse le mana io le manino le falongo le profeta. Praise God. Tala no atu. Yo watu lai mai vi ia leli. Ona manava atu lea ole akta ole nganga pa ia. That is a symbolic of the Holy Spirit had breath through to that dry bones, and they all alive. Praise God. Tulai mai, watupu mai, ole au tawe matuato tele keno o ele skalaka, keno o ele stangata, telo o le tama o, telo o le usolea, o ele tua fine o lo e falongo wa faa upenga ina o ele upua le atua, leo wato e feta lai le atua, manama mai le atua. E ala ilona nganga pa ia ina ia tulai ele ngata ina fatonu e Yesu ma wa olona auso ai fa mai Yesu o fatali Yerusalema o tangata uma ia tano ma Yesu o tangata Galilea aya fa mai Yesu o fatali Yerusalema esa manga no luskaya o fatali Yerusalema se ia fa ofuina o tou ele mana mai le langi ono to wole fanga wega tala tus pa ia tus ya matayo yo to wo fainu uma baso baptiso atu swa fortamale alo maleanga pa ia ele umar foi tau. Hallelujah. Ele umar foi tau o que culo e numa é alo te foi tau no fa pela é alo foi belea foi tau foi mai le foi au atou te tu ua Yerusalema se yo to mau ale mana ai famatu sialuka se fa ofuina o jo ele mana tele mai le langi o no jo ai o no foi Yerusalema fiare bena mo fatonu ai oe e te no foi hallelujah ma fatartali o fiare kalesia hallelujah e malue ai fatali na usta ile upole atua o lo Yerusalema na te no foi hallelujah fatali tali hallelujah malue ai sa ili le atua au wina mai ile nganga paia ele yo esela uso motono Yerusalema ele yo ese fa putu fatasi fa ba Yesu te talo ya o mailo malo ya o mailo malo la malo le o le nganga paia ale malo le anda o na te talo fo Yesu ya o maile malo le fa mai entusia luka ta upe fafa yu pe sumarvalu wa ilunga ya cha o le nganga o le li o fatonu ya cha o fola la na talo le au mai la to o tono for pui au mai la to o le tafeanga fakari yake oe ina ia lag le nganga pa ia ilunga ele is alwa Yesu e foi semea fata chali Yesu ile nganga pa ia ele ngata foi le o le tau Yesu anga ile upu le atua le upu le alena au mai eskiel fa logo fo mai valo fatali a Yesu fa fena ilo e sau satani fo mai so vai fia ai wo no vai fia ka umafa o so ya o le alo le tua feta lai na ma fa logo ya Yesu satani ua tu sia o la le winga le bia tau
Fight according to the word of God. Fusu tau ilunga le upo le atua ele tau se malosi. Ele tau se poto. Ele tau se ilo aya. Upo le atua satani. Ua tu sia ola me kusia ala fega inga suai. Elena o mea aie ola aile tangata. A o yai Yesu ile. E la fafsanga inga masatan. Di ia le ali. Lea. Le upu le namba ya eskielu. Ia manama atula ia wa umana babalo. Wa fola le upu le atua o le babalo atu. Ia eskielu manama. O le ata o le awina o le whaunga. Le antu wai peteru. Le antu wai peteru fa mai o le pauala o le talo na whai ele au so. Ia o mai lo malo. Ia o mai lo malo. Ina ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e pei ona whaia i le langi. Se fulu aso ai ta amilo mai male malo. Ai lag le nganga paia. Wa se fulu aso talu na fio Yesu i le langi. Le ata o le aso Pentekoso wa limas fulu aso. Talu ona toi soifua mai Yesu. Mai le tunga mau. Hallelujah. Hallelujah. Na manava le au so aisa. Sau fa manuia le au so. Peo na fa manuia o eskielu. E fa pena na manuia o le au so. Hallelujah. Wa ta milo ai le afi o le anganga paia. Praise the source tagata i tu. Hallelujah. Le leio la na fa alongo. Le leio la na o ina mai le afionga le atua. Le u fa tu o Peteru. La unga Peteru na matua whaalolongo yu taia. Hallelujah, whapenar, whapea on tuspaia. Hallelujah, ya eskielu nei taia. Praise God. Hallelujah. Tulai mai ole au tau e matua totele. Mamalo atu. Manama atu. Ele ngata ina mamalo. Fola le afionga le atua. Manama atu. Ole ata ole anganga pa yo mana va mai le atua. Hallelujah. Ilunga o nata ngata fasia. Tato o tangata manunua. O tato o tangata kasala. O tato o tangata fale tonu. So aya. Wayoe. Wayau. Oh. E manato mai le atua ina wa fa mawala lalo tato loto. Ina wahayai hallelujah mana maina matato langona ina le pai mai o le atua i le atai mi ma le atai ya wa mai de chaya di ele praise God hallelujah wa mai lau tapenanga le chaya yo chiu che mo faiva na luenga wa to no chaya ima oe fatanga le nganga pa ia e manava ia to oe. Lani vaenga o fasia ai oe pe mo tula mai nei tangata fasia o ivi mamango ia o tangata fasia o le nu o Israelu atoa o Utah atoa ea matua manu anu o le nofo polonga hallelujah fatafe aina o le mea na fai ele atua ya o ina jangata hallelujah e yai lo watua fatasi ma oi taibi uma. Hallelujah. Sila le atua ia te oe. O te sasa ma whaatonu i le atali o te alofa ia. Tala le atus pa ia tu sia whaalinga. Ta upe tonu fa ipa sumareiva o te sasa ma whaatonu i le tangata o te alofa. E selmana i o tato matua pe ia oe. E alan sasa lau tama ole ula vale alu au wala i la vea. E alan sasa lau tama ole alu wa ele mango. Ai se la titialo na mafau na le mango ai mafau e mafau fo arta mai titi ole pe ai lunga au mai le mango a ole mafau o tanga tu patua a e pa uane ngau pe pa ua ta ele ulu a bel fale mai e la kiki ale mafau o arta mai fa pe da u ba ta to ulu ba ole atua ai o kako ka mai mafau wa mo ta fa mai le atua o te sasa ma whaatonu i le atali'i o te alofai. Ale wa sasa ile nu. Ale wa ame i papelunia nu e whaatonu ai.
Haleluia. Ae le o mavae le anga le lei whasoa o le atua. Maona fofonga I lunga ona tangata. I lunga o lana whanau filifilia. For my watu la I mai le au tau e matuato tele. Brothers and sisters, without the Spirit of living God, oh hallelujah, au no I tatou malenganga o le atua. E tatou tele mwhaise mea. Hallelujah. Ele olong marosi malo poto ile a onga ba me uma wa e maua nei vai tau pos loa pos tupe wa me wa ya te oi a le wa tu la I mai na wa ma fa lo le au tau lo tu la I mai le au tau mai fel au tau ina wa ma namba ya I le perfecta o le tau tau hallelujah a fia fai o ma au tau marosi fa tanga le nganga o le tu e ma namba ma ya te oi Fatanga le nganga o le atua e fatumuina I tatou. Fatanga le nganga o le atua e au mai ai le faunga manu malo. Faunga malosi. Faunga o iai le ola. Hallelujah. Te tautala iai le ola e te va ai iai le ola. O au ngai o inga iai le ola. O lau samali iai le ola ai sea. Ua manama mai le nganga pa ia. Pei ola Yesu ilo na uso o e fatali Yerusalema se I fa ofuina o tau ele mana tele mai le langi e fe awe fa marosi ia te au le te au fa marosi fo ia te oe mi ia le ali ia il manu ia o le atua ia le pa ia le atua ia I fa manu I te tūlai o le au tau alu watu le nganuenga o ame e ngasu mai totonu le nganuenga me te whalongo isi ngata ese ala tautala aya oh le brave warriors yo e te savali le manu malo te savali le malosi datu fale tonu lo totogi e iai le onosai pa ia te onosai ia te le tulo fale tonu manu totogi oso lo se kala fale ko pe te aluatu I le lotu o ais whatever ai te ngata sa whaia ha sa leanga ai lau ta vale po ani mea whapena ai tutupu e kupu hale malosi langa leo wa feta la ile atua manama atu ao manama atu watu lai mai ole au tau malosi ile se au kau vai vai e manga vele manga pa ia so se taimi ai manama masi o mia I ta ua ele nganga pa ia ole au tau e matua malosi aloma ve pule sutas hallelujah una feta lai mai leo ia ya cha le atali ia o tangata o ia hivi ole ainga uma ia o Israel fauta walato fai mai wa mamango mato wivi wa fau matia lo mato fa moe wa fano laba mato so se kaimi ake kaukala negative so se kaimi laba e te tautala ini upu ele te tau valongolu wa makwa mamango mako wivi o makwama ko vai ai sala ngor sasa le atua a ole atua fo yo ia ole fa malo longa e ala ya Yesu Keriso mo o e moa wana ta pena le fa malo longa o ona fa lava fo e malo lo ai tato pe sasa ele atua e fa malo lo ele atua fa le nganga o ele uso wa uma itato uma ale fo menu a mango mato wivi io e ka anga mango I ka le falo once e le tsa ina o ele anga pa ia e mango wivi a maka fise ka ilo ma fo a maka va silo a mata fale tonu tato aya tai o ele anga pa ia e sa oa fa metala tus pa ia Isaia tor suma lima fa un valu pe valea se balanga ele se ese
Po le ar chak mo tangata ia te se le mea vale lale. Yo mahano no si o ko inga lale o ai ko inga kale ka wa ko ino vale. Hallelujah. I lau au nanga i le ali. Hallelujah. Ma le fatu puina o wivi. Ma le 𝐹𝐿𝐴 o wivi ma ana ma pa wele atua. Peva lea se mala peva lea se malanga. Ele se ai. E ia tagata e o mai e tau whase oe, e tau tai oe, e pei o le au i utaia, le whatuatua. Hallelujah, le teime o tusia kalatia. Hallelujah, le talanoa ai paulo i whamalosi. Hallelujah, i le auso. Le talanoa ai paulo kalatia valea. Le meu kau ai kalatia valea. E kou ama kau whalea nganga leo kou whapi o pi oi mai whapea. Nei wa esele mea ua tau i whape now. Once without Holy Spirit in your life and my life, sorry, you are lost. Wele iloha. Ai sea nganga pa ia. E lima taita ina lau soifua ma lau ola. Kako le iloha. I ia le ali. Wa tatou le ai. Hallelujah. Wa tatou whaia ina. Praise God. Hallelujah. Fai basu malua. O le mea lea. Ia eva malo tuai. Ia whape atu ia te ila tou. Wa whapea ona feta lai mai o le ali le atua whauta. Lo unu ue. O te langa ina o tau tunga mau. O te avae o tau ai o tau tunga mau. Ma au maia o tau i le lau ele o Israel. Oka lale au le o le mea lea. Whalongo le wha malosi le nganga o le atua. Tau le no. Pe kangua le pu. Po fele mea la ke kaki hai. O te au mai au te langa ina o tau. Ele ma whaia e sesin koe whaku. Ale na whaia keriso. E ano i la tou na muli a keriso. O tu nga mau. O lo sava vali a lai le pu. E ola mai a woti. O amai o e ola epo e oki. O amai o e sabari epe wa sasape. Hioi. O la tele tunga mawaya. Once manama ile tua ya te o e ala ile nganga pa ia. Whamalosi le upu wa fola ina. Ke kula i mai o le au tau e matua ato tere. Me ngā ka o le kunga mau. Ke le aka ngā kai o le farsae o le loku. Ai o mai anga al palau vale o le whamisa. Whakupu whalame troublemakers. Hallelujah. I so se me ai o tono whaingawenga. Ngā tale alu lotu a hesa. Ngā le palau vale. Hallelujah. Mai awane i loa i o tau mutu, se o puleanga. Tangata wa iai, wa manava iai le anganga pa ia. Mo i tau te o i lotu, a e loa lala e tanu le lotu, a e te whai mai le a inga whamisa, whai o la e mango tu o wivi. Te alu i le lotu, whai mai, ai sea, ngā o le loku, le ai e lo le lotu tātou te o iai. Tātou te o e vava ai le vaiola. Tātou te tae ele i le puna o le olatanga o Yesu Keriso. Tātou te whiinu, hallelujah. E nau o tātou loto i au tātou pai i whamanuianga ale langi. Ole o iska ngaka mango kua iwi whamai o mea ngā whako ainoa are le mea pea ho i le langi. Ole makua mango le mawhauwhau o ia ko inga. Hallelujah na le anu le lotu. Hallelujah. Praise God. Hanu le au fai pese ku mai e pese. Hallelujah. So le ai foi mai. So le ola so sola mo tonu o leisi. Ola fai mea mari e kinga i loa. Hallelujah. Ole to lua o leisi vai o kai. Talo fai ai au piki o mai a matou i Samoa. Vi ia le atua o le loloku ia. Ioe. O ai o aku. Ia no to vai atu malai valele. E sau ma le storu ala fatali mai le storu al malai valele. Hello, fa manuianga watu ia ye ola ia ainda sam usila aya
o la e sau mango e sau maku kule o langa le ai se atua ngā le mimika i ngā ua maua tupe e wafa Samoa a ke lele kongi o le kangaka i la kailoa pe o se lua se lau na i tangata ia e leipa pe e tai i oe a ua mai sau le pei e o waku mare afe wa kei vai le mimika wa ngalo le atua wa le iloa le atua haleluya na ia watu nei wha manu ianga haleluya wha o ngase se aisea i ele mawhaia es tangata o tina whai se mea lelei ele mawhaia es tangata matu tūle o langa o na whaia se mea lelei se tangata e mango le o langa o na whatupu ina se mea matangofi whamai le atua skielu whaia Israel te langa ina o tau tunga mau o te toe au mai au tau le tau no ama ese la po fere mele ke mango kuai po fere mele ke oki hai haleluya taimi o mango le o langa o Mose sola fasio kangaka ia tato wa aila ista momos taimi na manatu aile atua pau ale o le loto pau ale o le tangata e malama i le fale o ai kupito po le fale o le tupu pau ale o le tangata haleluya langa ele atua au tu Mose mama aile la au taratala Mose tatala o se vai le lato e fatu ele atua Mose mai le oti la ia wa va ai le mamangu o le atua ele solia ini vai pala saimi tate oa i luma o le atua sila fia e le atua lau samali o lau tu ma lau tautala sila fia o e le atua sila fia fo i le mele e te nofo ai po fele me ai pe yo tamo yo se fai to tonu o le fare pui ma le lua na ai na sila fia e le atua le soifua ma le ola Iosefa o le tangata lea ale tu i el falinga ale tu i el falinga praise God ina ia ta ina o ia ma e malama ma o malama so stangata e nofo i le falinga e lo stangata filemu mai la mai miti e lua na whamatala o whaalinga mai le langi na ui mai whainga tā Iosefa mai lona lava ainga o atu i le mea na whatau i ai se ia o haleluya i fi tā ma whainga tā matua onga aya so stangata e ui mai le whaalinga e iai fofonga o le alii mana taia na te whamalosia na te whaui mai foi oi whainga tā matinga ina e loa mawenga o le atua ma e loa ai le mamalu o le atua a ele ui mai fita a ele ui mai whaingata a ele ui mai le mango ma le matutu o le olanga whatulai o ele atua o le tae au fau o le tae au manino o le tae au lea o le alofa o le atua i ate oi praise God hallelujah whaia isa e no fortunga mau te ilo ale tunga mauna te no for whaingo au tala i lea tae au ma lea tae au i lea aso ma lea aso hallelujah me te whaia la e tau mai ala te le tunga mau whamai lea tua eskielu whailo nuu te langa ina o lato tunga mau lea fio mai o Yesu oka fio ai kangaka ngā o ke mongi saulea ke mongi kukua saulea ke mongi fafinge saulea ke mongi kamaloa saulea o ai tu ainga te moni tumu i samaiti au maia tamai na o te moni hallelujah o ya te la to e nofo i tunga mau al mema tautia ina ua feta lai Yesu hallelujah pa Yesu langa mai o la to tunga mau oka wa muli au lo te lo tangata ia na muli a Yesu o e anga sala o e mamai o e vai o ila toia ta ua o te lona oka wa tutu i lunga wa ola o la to o langa nga oi sakayo
La men ka mo e la. Whaalongo tangata o iai le ola. Whaalongo ia na upu o te avatu tai wha. Ia te ila tau o ame mea whasili o te totongi atu tai wha. Whamai e suwa iai le ola tanga I totonu o le ainga. Aya, kua mango ai whiaruai ma ako kupe sakayo. Ai whiaruai ma le oki. Lai ko kongo le kunga mau. Aya! Taimi na feta la ia Yesu. Na lui foi lalo, o mana onga fa ma walalo o tatou loto. O te tarsua ma oi lo fale I le aso rei wai mga ai fa tarsua Yesu lo fale. Kakala lo loto. Kakala lo loto. Walanga ele atua rutunga mau o sakayo aya. Tani sua ma oi le aso rei. O ai le tangata mai, o ai le tangata ngaoi, o ai le tangata uma na mano anua. Na muli ia Yesu walato langona o le ola tanga. Walanga o lato tunga mau. Ia e. Fai upu ai fo yaka akalae. Tele tangata na fai upu ya oi. Tele tangata na fai tala ya te oi. Tele tangata na look down ya te oi. Aya fatu ya te oi. Lo wa inga Samoa la wo ilunga upenga ta failangi le nei chai la tato poka la me tutu lima le afi pasi le sulu o le ale sulu o le sulu o le nganga paia ina ia paia tu ia te oe le afionga le atua mana matu le atua ia te oe haleluya tatala lo tunga mau tatala haleluya le tunga mawolo o ta oto ai ma nofo ai fasa o loto oe ina ia ba ai le malu le atua sa ja o tu fa ble sulu fa aleluya o te tu ina tu fo I lo wanganga I to tonu ya te o tau e ola ai fo I o tau o te whanofo file muina fo I o tau I lo o tau lava lau ele ona o tau I lo ai lea o au lava o lea li wa o fai atu ai o te whaia fai o lo feta lai mai ai lea li o kale au lelei a o ka feta lai ngā le te whanofo file muina o tau pa mai Yesu amuia e whatupu le file mu o atali I ma fa fine o le atu o le arko inga whakupunga le file mu ngai ke whaia te fiu e whatupu se file mu au no amale anganga pai without Holy Spirit you can't do any peace in your family in your where the place that you are living hallelujah lo ai na so se mea e o lai mai so I fuai le ma faina e whatupua se file mu hallelujah pe a faiele mai le tu ala ka file mu amaka ku ya amaka ya ke oi ke le fa pesale soya o e fa ku fala bla te le ma faina e whatupua se file mu pe a faiele ya ile file mu o le atua I tutonu ia te oi pe a ka fa alua e va misa va kwa alu mani mo ka va misa aisia la gala e san bela e lo fa lesi e lo fa aya la tu e tu le va pe la vea o ku I mai kau yo le la bola vea io o ia kama le aya tu le si tu io wa le ka wa fosu haleluya te Lord sa Yesu tu tato va a ka ko ka wa fosu mo ka fa le anga aya tu lo tato ina ia yo tato iloa hallelujah praise abu ia e fato pure filemu ta ua ila to wo fa na wa le atua Yesu ke solo wali I malo faola wa ia manamba mai le filemu e ala ile nganga pai wa e sila wa e faolongolongo a o ia Yesu I mea umasai o atala leanga o a upuleanga ta umai o ia o le ke mongi pa mai o sa makai o pele se puno vai kala aya wa tili ai ona ori le leanga o ia monia o le whaalongo iai satani mana au
ia le atua, praise God, hallelujah. O le mana onga leo le atua ia nofo file mu, hona tangata, malana whanau, ia mawhai ona ola ai le isi tangata pasi le sulu, whatafe le vai, hallelujah, running with fire, so le esele au le ava pela au tu running with fire, au kele kamo e male afi, a esen meo kamo e ai, tutu lima le afi, hallelujah, au sela ngofi io te lola le faina o le afi lo bainga Samoa lo bainga i lunga o penga ta whailangi e mana tua o tau luma o le atua mai tātou i luma o le atua ina ia o tātou tu i luma o le tātou matai manama maila na whaunga mala au i le ataimi ma le ataimi manama maila o whaunga io le au so para ai taimi na maliu wa Yesu aya taimi o le lilingi ifo le Pentekoso wa ki a kongo la le gala unga ide por fai upu e por bata upu e valu tu se galu nga fai aquela unga Stefano arti akono fia ni ti akono kukuele ilo ala unga fia ti akono na tu mata mata fia ti akono ele ilo tala ele ilo oka aisha fa ofuina ele nganga paia hallelujah la unga Stefano fa mai wa over ai le langi wa matala ma le atali o tangata i le tuta matau o ai ki nganga pa ma tama fa manga lo atu ya te ila to wala to le lo le be wala to fai pi ia le ali fa tu muina ele nganga pa ia hallelujah ngata ina falongo le upu a o yai ma Yesu lewa manama tu le nganga pa ia fatumu ele nganga pa ia au tato yai ile fayu unga wa mata savani le masina momor tausanga ile fayu nga famanuia le atua ya yai le nganga pa ia ayai le nganga pa ia ya te oi per fatu ya te oi ile fa pe ayai le nganga pa ia na solo muli ese le o tinga faigata wa tini sau le ako ya ke kako aisha le anga watumu oi le mana le fa mai Paulo ina wa tiro ya kalatia wa makua makaukia le mewa ai kalatia o ke koe o ono yo fatinga wai ba ai le haru se kinga ala mo koe o ono fatinga inga ia kupule ina ia eola ia wola heta fa mo ia le tua Samoa ya te on le chao lilingi atu famri yanga le tua ya te oi ala ila na afio nga pa ia mamana matu le nganga pa ia ya te oi le nei chao nganga pa ia lo umai lo langi famanuia Samoa ilunga upenga za failangi fela malbe o mafuta mayai pola na breakfast polunga ola na tabale poluna ola na ngaluenga polunga ola na moenga polunga le valele po fea polunga le sami o le ele o faisa na saka po faisa na kuka a o yai le nei chai wala au ya te o manama tu o ya nganga pa ia e tusa olona nauna ta inga malona mana onga ile nei chai sa mo fa maulalo lo loto ao manama tu oe nganga pa ia manama oe nganga pa ia ila fau popo e pei o launa na e fetalai le sai le taxi a vatu ya te ila tou o e se fulu ma e lima ia Vaitele ina la tou bea fa pere bala au ia te oe lo matou tabai le nei tai au ile fatu atua ile suafa o 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 manama atu ile tangata mai fa malolo le ale mai o yai fa malolo ile fatu atua ilona talitonunga fia ila upu ile nei tai au ona o 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 ole mabala awai amen ia le atua ile ufafonga nei tai au le fo nei tai au e moli atuai ma famorianga ma lo faanga o lau pokalame i tono o le Global Kingdom TV
Word of New Life, mo le whainga malanga tā pena le sunga ia 𝐓𝐔𝐔𝐔, ia le anga leo le atua i lau sunga le whatonu, po le whaifeau, mi ia le atua le water, o le taitai o le water flows ministry, ia le anga leo le atua, mo lau whainga malanga, sau le mana o le toto le tamai mamoe, o 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔 mea uma e tua i o wae, haleluia, e te iai lunga le vaalele, fatasi ma le au malanga ia 𝐓𝐶𝐶𝐶 le vaalele, haleluia, se ia taunu atu i Mariponi, Australia o fatali ma iai tina, ia maua se maftanga fia ma le tina, haleluia, ma le whanau, ia ma le auso, filifilia kerusiano, o iai le naitu, alo whaanga, mori atu i tonu lau Global Kingdom TV, haleluia, sunga ia Mikaele Breta, haleluia, marfantua ia Sarah, ia ma le au nanga, e le ngata fo ilea o le Word of New Life, haleluia, tina ia hana mai Samoa, haleluia, ma le ainga mafuta, haleluia, ile anga leo le atua, fa au pengaina, ile atua, lau sunga i mea uma, ia ile ala, ia mea uma le awia, fa manuia le atua, ona o Yesu, amen, amen, to God be the glory, forever and ever, amen. Yolanga sasoona penumia, ola Yesu lea, na efina umayai, le wutaba etasi efaya me umaitipia. Delio 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔, ose muli ia, o ia lava o lo umasai, o la Yesu lea, na efina umayai, le wutaba etasi efaya me umaitipia. Delio 𝐓𝐔𝐔𝐓𝐔, ose muli ia, o ia lava o lo